Keon. Gabe huingot ahu tingki di kandungan ni naung bulu-bulu ma dalam kandungan. Mangaletik ma omakku. Ahu ndang sorang dope. Alai nga sering hubereng tu luar songon na tiur ro na rohangku. Nga bosan ahu, 8 bulan ahu dalam kerengan. So adong kasushu. Ni penjara ni ata boru be kan. On ndang adong kasus boi terkereng. Suatu saat pas mamudun oma i, hujingkir ma tu luar satongkin. Kadang bupati dua bupati Simbolon na rohangku. Baru pas mangaletik omakku, hubereng boha ma na tuatua na jolo kan, holan rongga i do dipake. Ndang adong angka perlapisan di bagas, ndang adong holan rongga. Asa marangin ahu kan i ma. Holan bersih-bersih on ma on. Hah, hah, asing ni, tor sapa do langsung ahu. Jadi aku boto songon dia perkotaan ni pusokku. Makana hukalilingi Samosir on, i ro naeng dabu pusokku na rohangku. Nang naeng pusokku i naeng rohangku kan. Dia lagi ma kebetulan anak bodari ndang boi ahu ate amang bupati. Alana adong dope ulaonku di Medan. Jadi ala songon na hupaleleng ma jo so sadari on. Unang hantek satongkin. Kayak songon itu permainan boha. Sadari on ini songon on. Perlu na mere piga biji baru hutangiangkon Tuhan. Marhite hepeng on. Anggiat memang boi dua periode. Laho parosehon tu Samosir on. Songon on do, ba lurah pe ndang sanggup on. Anggiat songon i arga do hepeng tong. Penyeberangan lumayan do. Syukur ma di Pak Bupati. Jam piga do penyeberangan terakhir sian Tomo? 24 jom. Langsung na terserah satu nggak ada di jabu na. Ini apa terus? Alai pos tu rohangku. Ibu sebagai penguasa dan bapak sebagai penguasa dan ibu sebagai wakil rakyat. Na lengkap be tu halak na dua. Halak on ma goarna bagaikan pinang dibelah dua. Jala halak on do na marsaripe, anggo hita ripe mamereng. Halak i ma sihol mamereng-mereng do hita. Songon dia sifat terjangna halak i ma. Kan i do nai. Jadi, masalah roha-rohani boi hadir dison, jala sampai tason boi ma memandang hadolokon. Amper jumpang hami dohot Bapak Bupati di Bonarunggu, hucerita tu Bapak Bupati. Songon dia hami mangkalilingi on Pulau Samosir on dengan waktu 3 jam nga boi. Mulus, semua mulus. Jadi dia di natosi mengelak dia. Nang masih so marasongan. Angka jolma na markompeten nang meso. Jadi hamu ni hadir sude ni, angka na tong sanggul lape di bagat. Ani mulai maredi bidang manyumbang. Jadi amang bupati dohot sude angka guruna, amang antusi ra hamu. Sogot sore tonggo terbang tu Jakarta. Adong i sana naeng partus. Na buka sada nian. Molo na sangsi au jenis kelamin songon dia do na lahir. Songon na borat. Jadi au sering do mangurupi na songon i. Au huboto na songon dia. Ai au pe heran do au. Na baru on tingki marende do mulai terakhir gabe marlawak. Hubereng marokko songon i, anak Tuhan. Gabe songon on do. Tapi au ni asli do bawa. Iko songon on ma pe mancari au. Tenggo di rombakon Tuhan ningku. Itu roto Ilham, aha ma dokkon. Unang pola komentari, nah. Alani do bertahan. Jadi sadari on au ndang marrok nang dia, alana ulaon, au hupilapila do, molo angka ulaon angka na marsituhu, ndang pola hupake rogi. Alai molo hiburan rakyat, contohna, Anggo i bermain ma hita. Ai tornik do buti. Jadi pamoto pe molo mamoto au. Torus pasingot do. Unang pola ni ginjang iboto, itoru boto. Sarupa do tu panggorak ni. Pola songon tu ginjang do pendek, masa tu toru ganjang do. Kan i do nai. Jadi molo tabereng do, molo ina, nangkaning hari ibu inna. Sai huingot ma au hea samobil au dohot sada ina marpesepese. Disi pe huboto dakdanak, iboto mandok malere. Kursina nomor 30, au nomor 31. Mardalan ma motor. Bapak ni inanta on, tarsongon na botagon do. Alani do inanta on, boru aha do ito, boru Gurning. Boru Gurning, gugur rambut di kening. Ai harus songon i au pajumpang dohot dongan. Alai mana kene, sedih tu terminal tu dia. Mardaha do pang ningku. Sidabu ke. Sidabu ke. Pas sidabu tarkenek ini mah. Di mardalan do kan, sambil mardalan ma motor on. Nah, inanta on, omak ni pese-pese on, modom. Tangis ma gelleng on. Ngoak, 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 sai inna. Au pas hutiop akua. Na mauas do pasti pese-pese on rohangku kan. Ulehen ma akua na so pamoto ni omakna. Inda da na gomo. Krok, krok, krok. Nunga mauas ia. Satonga akua on habis, baru modom ma muse. Au pe modom ma. Asa tugas sinarangku tekan. Hape satonga jom ma i. Tangis ma muse dakdanak on. Ngoak, ngoak, ngoak inna. Anggo i nga dungo be omakna on. Ro omakna on. Ah, na mauas do rohana on, gellengkon on. Ito ro ma, ito dibuka berangkas. Anggo sian moi kan. Manga sadia isi ni berangkas on. Molo dibuka berangkas on, ipahure. Iarahon ma tu dakdanak on. Ndang ito minum dakdanak on. Iboto dakdanak on do na mamboto na denggan. Ibollang au. Nangkaningan tulang on do mangalehon tu au, keluar na kan. Aha ma didok tu au? Minum tulang, minum tulang. Toma, toma, toma. Sampulu ini. Dua ina do au. Au pe nga mauas to. Jadi, hita na magodang, na matua hita, ndang taboto mandok mauliate tu dongan na mangan hea mangan dolok iba. Sangat janggal, sedangkan dakdanak nangkaning iboto. Ndang pintor manaros imana. Sai ibollang imana. Nangkaningan satonga habis. Au pe ndang sangka au. Tingki na mambuka berangkas on, iba pe kan ndang pola binereng on. Pola binoto nomor piga, nomor digital on. Sai ningku buti, ale tor dakdanak on. Bollang imana. Dengan hati yang lembut. Minum tulang. Oh, tema, tema, tema. Oh, beres saja. Panyabun muse. Tong iba pe pangambiran mangalangkai orang mungkin. Asal ni baru baru. Jadi, on ari Minggu. Maaf, kalau opat di besok ini kisah nyata. Hea do sada parmingguan, marminggu ma, ro ma tingting. Tu hamu amang inang, dung sidung annon parmingguonta, tapatupa annon marulaon na badia. Jadi angka ise na naeng dohot marulaon na badia, asa tinggal jo annon di gareja on. Molo menurut pikiran ni pandita on, paling ma 20 halak na dohot. Alani ma, disediahon ma roti 20. Hape sae ma parmingguon on, ibereng ma na parmingguon na tinggal naeng marulaon na badia. Adong mar 38 halak. Hurang ma roti on. Tor didok ma sintua, amang sintua, bereng hamu jo, tor hamu jo na roti, ai hurang ma. Tor laho sintua on. Tor iangkon kareta on laho. Boha ma ari Minggu tutup do sude grosir. Ndang adong roti, mulak ma sintua on. Ndang adong amang i. Jadi boha nama i, au buti ma i. Laho ma jo tu dapur, bereng hamu jo tolor i. Didadar ma tolor on. Pardadar kan dilompit ma songon i bagak, sai ra mangalehon roti. Jadi masuk ma tong. Ro ma nion. Antaruos on. Laho pas ma katahonon ma. Inum ma anggur on, mudar on, allang ma roti on, dagingku on. Inum ma mudar on, mudar on, allang ma roti on. Habis ma giliran ni roti on. Masuk ma tu tolor on, ro ma didok. Inum ma anggur on, mudar on, allang ma tolor on, tolor on. Anak tolor, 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 tolor. hita i. Memang alap i didokkon. Tos giliran ni roti on, inum ma anggo roti Garuda on. Alap ma roti on, daging. Pas ma giliran tolor on, inum ma anggo roti Garuda on. Alap ma tolor on, tolor. Anak tolor di manuk nga adong. Jadi adong do muse songon on. Keras. Ndang pola, sude jabatan do adong pangalaho. Ndang na manuk mangarahai pandita do. Nangkin pe hupanaek ho jadi pandita, tadi na martamiang nangkin bolak. Alai molo adong hahurangan di jolma, adong do kelebihanna. Adong do muse songon on. Hea ma tingki marari Minggu. Na molo na badia. Molo na badia di tano on amang inang. Sanon ma na ro, sanon ma na mulak. Alai tingki na laho manginum anggur i annon, maksud ni pandita on, asa godang do lobi anggur on di manang. Molo minum anggur i annon, unang pola itorgok, itulluk ma baru idilat, inna. Godang do tong lobi anggur on. Sebelum marjamita, nga diinum pandita on anggur on, ibili parhubasan. Tok, tok. Baru lam marjamita ma iboni manang ma i mangkup-mangkup. Kan baju toga i songon na bergadi, molo iboan mangkup on tu altar i, ndang tanda i. Ai biar ma mangkup on dohot anggur on. Ilaci-lacina. Tingki jamita i ma bangso Israel na di parhatoban di tano Mesir. Na disuru ni Tuhan i si Musa laho paluahon bangso Israel i sian tano parhatobanan i. Jamita di hita sadari on. I ma bangso Israel na di parhatoban di tano Mesir. Ndang dipaluas Tuhan i bangsona i di parhatoban. Disuru do si Musa laho paluahon bangso Israel i sian tano parhatobananna i. Alai tingki na kaluar nasida sian tano parhatobanan i, ingkon na mangalipari Laut Merah. Ro ma Tuhan i. O Musa, baen ma tungkotmi tu topi ni laut i, inna. Holan dibaen si Musa on tungkotna i tu topi ni laut i, pintor maiam ma laut i. Lewat ma nasida, inna, alai sambil diboan ibana mangkupna marisi anggur on. Lewat ma nasida, inna. Masuk anggur on. Alai dung paribar nasida tu bariba, ro do ulubalang i mangalelei bangso Israel i. Ala naung lari nasida sian tano parhatobanan i. Alai dibereng ulubalang on do koring laut i. Dohot ma nasida mangalelei. Tingki di tonga-tonga ulubalang i, ro ma si Musa, dibaen ma tungkotna i tu topi ni laut i. Mardomu ma laut i, laos dibaor ma nasida, inna. Nga marmerah ma buhi ni pandita on. Mangkatai. Au pe ndang olo i pelakuan. Hamu. Ise pe. Sung olo hamu pelakuan. Ndang olo i pelakuan. Kas dalo teng. Bobu ni tu dia bu amat pandita on. Buti ndang tabe haroa. Soba buti. Itu masih tua. Amang. Ai tutup hamu jo parmingguon, so sae dope inna, hami do pandita on. Terus terang hamu, Bro. Tutup ma, ndang tabe au. Alana, sai sitiro be, adong do jolma memaksakan kehendak, ndang tabe man sai paksa. Songon biang on ma ni. Nga tung ison habitatmu. Alai ro ma naeng on, merasahan songon na kompak tu jolma i. Alana gabe on nama sasara ganti ni babi haduan. Songon ni potong ise bapakna. Songon biang i. Hea do biang tangis-tangis jam 4 sore. Asal lae ma tu dongan na biang. Lari biang on sude. Taon na mandongani. Mulak ma imana. Tor ro ma ni biang on. Hatop ma ho amang mulak ho. Biasana mulak jam 12 borngin ho mardongan holi-holi. Nah. Buti ho ma. Setiap margabung au tu donganku biang, lari sude. Alani aha ro nai, alani bulu ho do ro. Memang bulu ni mana tobal. Ho pe ni omak ni. Nga omakku tanduk, ho bulung tipis do. Jujur do ho ma, ai ise do bapakku. Nah. Tor ma telu sude. Ro ma nang. Nah, oto do songon ho. Besok ho do bapakmu. Jadi mau boto songon dia bohi ni bapakmu. Ai api buat sapudi do. Pasirang ami pe na hono lobang do ini. Ini nyata do, hono itu negatif do itu. Memang itulah anehnya dia. Alai, hati-hati. Molo pala bohia biang mangkatai, ndang adong marlapatan hita jolma. Songon on. Molo hita jolma, mananda jolma, jolo tabereng do buti. Oh, sian. Biang nangko so ibereng, holan nianggo. Oh, tak ini. Di molo bohia ma mamereng. Hujago halak i, ndang marlapatan be hita. Jadi malo do Tuhan i mambahen sude. Ibaen kelebihan nian, ibaen kekurangan nian. Jadi di hita ma harajaon i na laho manguasai portibi on. Walaupun mandat terakhir di Tuhan, kan gitu kan. Amin. Jadi songon on. Sada dalan do parhitean mangido, adong hata Batak mandok, martamba-tamba do pasu-pasu di angka jolma na mangalehon rohana tu angka parende. Jadi asa ro pasu-pasu i tu hamu, tingki marende annon, ro ma hamu sude, sian on ma ina, sian on ma ama, satonga ina, satonga ama, satonga-tonga ma. Jadi, nang so hudok, Bapak Simbolon on, hita pe sude, marcita-cita do hita, asa anggiat anakhonta gabe jolma na hasea. Jolma na hasea dalam arti kata, boi pangunsandean, boi sitiruon, boi pangalualuan dalam filosofi Batak, anak sijujung baringin. Unang songon anak ni halak an, sijujung lampet gitu. Oke, bersama Tri Permata dulu. Jujung goar ni ama. Bom main namo. Anggo so ro, so ma tarida haporseaonmuna songon dia. Mana samaran nabi mata kudu dulu sendiri horni pasu-pasu. Kuharon nosan nami raon nai. Sanna inanta on. Anggo angka jajaran ni Pak Bupati, na wajib antong. Tarlumobi mantan ketua DPRD Pak Naibaho. Bereng hamu jo ne. Sadihari naeng pahatop ma marpinasa holiang e. Martobat hita sude jo. Iya, Martinus kolaborasi bersama Permata Trio. Halak on na album patoluhon ma ate. Nunga naeng bot pe ariki. Martobat hita sude. Tongkin nai suda manang gogongki. Ho nama hasianku na boi ma